Tun pung 8:17 ahi e. 8:17 jingkah a lang ma chu hin khat tan. Dam jing hinam. Keiho vang hi vangset ti dam tu dinmun hin. Adam pen hi ka um pouvin. Ka lhau alhasam mama jing tauvin. Hijeh chun bol thei, toh thei, imacha kinei thei pon, hijongle natao nau ba nin geldoh uvin lang. Non nei taopi lou uva ahile, keiho dinga hi damtheina kiti hi hahsa ding ahin, lou le ai ijat in kinei jongle damtheina aum lou uva ahile, sorry, lou le ai ijat in kinei jongle Pathen pan lou uva ahile damtheina hi hahsam ding ahin. Nini, jani. Aske vai nang jani na kipat te. Khatvei ni hana. Da nini ni thum hi adammo jong ka um tauvin. Alhangpi a kabonchauva kadammo ahin. Ikhat na chun veleu chun ahethem hon ahung ki news ho puma navet uva ahile namu diu ahin. Lungset tah in. Tua ka thumbnail a chun veleu chun namu diu ahiuvin. Hiche lai mun chu ahin, amun chan hin seipong kating. Ka pura hi ka tahsa u hi lhasam mama jing. Pura hi kachol lhah jing. A-oina loi, akhosih loi. Ahilouva ahile, asungin iheh loi, kei hile, ka-oi in iheh a chi kit jing, gangchal a in heh, gangchal jia jou phat le, pha kit ji. Jou, akah le na kit ji, jou phat le, dysentery toh kikop kop kit na hin. Hiche langkai chu ahi jin, hijeh chun keiho hin bol thei imacha, sei thei imacha, tu dinmun hin lunggel jong hi asuhsah um pon, ka lunggel u jong hi kichem lou ahin. Akichol mama jing tan. Hithei hen lang hile chun lamkai ja um tah, lamkai chun ahithei thei na hin gong in. A medic lampang chu hin gong le le uvin. Lhang sung kavenna sung u, igam sung u hi lhang vaicha akihi tah jeh in. Tu dinmun hin ima jouse ahahsa mama jing. Tu live kahin bol masang chan a jong chu nute ho khat buhuna hung khat jong atahsa dammo phat in aki volunteer ho toh aka civil a mi sagi mi get langa kum lha uvin ama chu gathah kit diu. Athah jou phat hiche chu Saibol langa pa, Saibol a pat a gari ho son kit diu. Ipi ti an manchah Kangpokpi lhunna di chu gamla mama jing ahin. Hijeh chun kasei ji ma vang hi keiho hi hitia kadammo vang uva hi kakikhelpi diu la aumpon. Kikhelpi di kanei lou jeh tahtah u jong hi kathao lhasam mama jing tan ahi. Hijeh a chu nataona uva hin geldoh uvin lang. Kadammo dan u chu chuti hi jingin tu dinmun a hi imacha kathao hi pura lhasam jing. Kathao lhasam jou phat le ama vang chu alampipi sung um nan tin. Jongle tu dinmun a kangaichatpi pen chu taona ahin. Taona hi ugyen jong hi athip ngam hitam. Taona ugyen athip teng le phattheina jong tang ding akiti ahin. Hijeh chun in mun a um ho jousen taona in geldoh uvin lang. Tu dinmun a hi. Lai loi pau hi ama hi. Ama hi in. SK bai jong hi. Ipi hile kasei nompi pen chu pangkhom ute, ipankhom uva ahile hat diu. Ama vang ipankhom thei lou uva ahile hat lou diu ahin. Tu dinmun a tahsa dammona kanei vang uvin. Eihung khel diu cha jong kanei kamu jou pouvin. Phat le nikho hung chal inte mi ahung le hintin. Hijeh a hi adammo sasa chulai mun a kamu ahiuvin. Pathen jal a chu kihing hamham ahin. Dammo sasa chu akiumna hile. Tua kijen a kiche kipotdoh theilou. Ipi jeh ham itile kakhel diu jong mi umlou. Eimi Kuki gamsunga dinga volunteer lhomna pen ahi. Gel lai le kingaiset set um a um ahi. Hijongle mihem chu ipanna thei cheh uva ipan u hitan tin. Koima jong oimo tum di jong aumpoi. Ibon chu kei vai lhahsamna u kibang cheh ahi. Lamkai ho jong lungkham mama uvin. Hijeh a chu min pia YouTube ma live kahin bolna hi. Kangaichatpi pen u chu taona ahi. Eiho hi meithal gin le bou taona ihat uvin. Meithal hung gin lou va hile taona jong athip in. Hiche phatthei atanna ahi. Hijeh a chu lungset tah in nataona uva in geldoh uvin lang. Keiho kadammo uva, kathao lhahsam a hile bui a bui ahi in. Hibang tulai nat, kanat kit u toh, kabui u toh, ikhat toh, inampi sung jong bui mama, nomenclature a bui loi, clarification a bui loi, achom chom a um. Igel lai lai nan um mama jeng. Lungdon um mama jeng in, hiche a ibui sang uva hin, keiho koma hung uvin lang, kithokhom lele leu hen pha ding ahi. Chom chom a i viral, chom chom a ibui uvin ahile, gal jong ikichai ngap tam ti jong aum in. Hijeh a chu, pasal ikisah uva ahile, itoh diu tham diu khet diu. Tahchanu ikisah uva ahile, ibol diu tham diu khet diu. Ipi ti nadammo u, ipi ti nadammo u ham mo, neh khel chah khel nanei u ham. Nung neo hi o bro, Pathen henga tao lou chun hung dam tauve nati uve. Keiho jong katao diu, nangho jong nin tao kop diu. Mipi iha tao chan uva, itao chan uva, ihat diu ahi, idam theina hung lhung diu ahi, sopi, sopi bro Minthang, Jopha le Minthang. Kahepouve keiho jong, ipi ti, kadammo nau chu, ja kasei bang chu hitai. Neh khel chah khel jong ipi jong kinei sam dem eivanga. Kasei thei pouvin. Kidammo jeh chun imacha lunggel asuhsah um poi. Lampi pi hung nante, hung kidam pei pei ding ahi. Mihem hinkho chi dan a chu hung hi mai. Pohnat um mama jing ji e. Hibang nam gal laitah a ipi ipi buina isem uva, ipi ipi a ikibui uva. Keiho la mi ngaicha kaum u. Mi ngaicha, mi tamna mun ho la, mi tam kit jeh a kibui kit u. Duty kitol khel jeh a kibui kit u. Ngai kaden. I khangdoh hah mong mong uvin eiho hi. Adang jong kati poi tu dinmun a chu, min pia kasei ma bangin. Nataonau kangaicha uvin. Mipi nahon natao lou uva ahile, keiho ijat in bang jongleng kalhahsam diu ahin. Hijeh chun nataonau kangaicha uve. Hahsa mama jing e. Ipi ba kisei ding ham. Mihing hina chu dammo vei seh chu khatvei vei kom le kitoh ahin. Hiche i hinkho lolhinsahna khat ahi. Mihem hinkho a chu dammo ponge kiti thei lou ahi. Dammona chu um teitei ahi e. Hijongle kalung u neo dih pon, alampi pi aumin, kapang jing uvin, dammo vang uvin, duty jong kapo thei nalai uvin, Pathen chu thangvah in um hen lang, jan lhah in jong duty kapo thei nalai uvin, chutah jongle kaboi dih pouve, kalung neo dih pouvin. Pasal in hichu them them hi kithoh lal ding ham, alampi pi hung um nan tin. Ithoh lal le lou neh ding, ithoh lal kit na hile, lou neh neh ding kithampi ding hi jing. Dammo vei seh hin. Peh mang thei jeng lang la kapeh mang nom ahi. Kalung jong hang doh go ji in. Jan ilo, i oi in he tu chat chat chu. Kilat o hen lang kikhe khat ti em hin. Tu dinmun e kamel u hi, kabonchauvin um kimu la, ni ve leu chun lungset set kamu ma kamu hi me. Ahing mo ngan tabang, ahing mo ngan tabang kahi uvin tin. Lai lo, loi pa ho. Lungset um ma mi SK bai. Ma ko ngui chin ahi em. Ama hi Khusi ahin. Hei. Dammo jong uleng duty post mun kadalhah lou diu. Pathen in haina hu eipeh uva, damna eipeh uva le, lampi pi jo chana nampi a dinga kapan kalah diu. Nampi a dinga jo chana pan kalah diu bangin, nampi a, nam mipi te ho achom chom in, nomenclature in bu hi uvin lang achom chom in thil chom chom bol le, ilungput u idal jing u hi. Khat in chiupi u tin. Hiche hin lang hile keiho duty po dinga tha kido na hi ding ahi in. Thusoh ho ija ahile kipana thei di khatcha um poi. Ichen khompi ho, igam, hiche gam nei kol ho sangin jong, hin India mi ho kol ho sanga ikisah sah nau ho jong hi thusoh ija ja ho gim nei thei tan. Hiche hi kimandoh thei jep tin kijep le kalung hi kipana thei khatcha um tapon. Hijeh chun duty bol ho dinga thahatna chu nam mipi akilungkhatna, akilungto a duty bol ho dinga thahatna hung hi in, duty bol hon pontho tah a pouva, kisuhcham a pouva hile nam mipi dinga lungmonna ahi in, sum le pai lama hol hon jong pontho tah a itu jing uva hile ihat jing diu, duty po hon jong phatecha ipoh jing le ihat jing diu hin. Hijeh chun ibonchauva ipankhom ngai in. Tu dinmun chun kasei bangin ahung thei, nurse hihen lang khat ahung thei hihen lang hile mi kangaicha mama uvin. Tuni ahilou le thaini ho a hung lhung vah u le kadei kangaicha mama uvin. Kap tho thei ham, neh tho thei ham, ipi ti ding ham hi niboipi lou chun aphan apha ding hin tu dinmun a keiho hin lou hi oinat lou hiche hin hiti kati vang uva, ka condition hi ipi ti ham, ipi ham ti kihelou e jeh a chu. Hijeh chun kangaicha mama uve. Hung uvin lang kithokhom u tiuvin, pangkhom u tiuvin. Kasei bangin tui tha le hin lang ijang aha jeh hin. Tua kadammo uva hile kakithopi ta, adam cheng cheng in atha lou le gimu mama jing tauvin. Eiho hi pangkhom theilou, ipankhom theilou pau hin ilhahsamna khat ahin. Hijeh chun achaina pen in lungset tah in taona in nin geldoh uvin lang, nataona uva nin geldoh uvin lang, nangho taona jal a keiho dam ding, nangho taona jal a keiho kahung damdoh uva kahung hat diu. Kajo chan uva hung duty hung jo chan a kapan jing diu. Nu nao chapang lungmonga, lhamonga kakoi diu ahiuve. Nam mipi asung nai lama, nung langa um ho dinga lungmon lhamonga hiding, kamasang lang uva kagalmi diu uva gimnei tah amaho ting jou dinga kaum jing diu ahiuve. Hijeh chun nataona uva achaina penpen in nin geldoh uvin lang hiuvo.